So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. Bon, mo poz lakestion ankor enn fwa. Me pa tann Jason pe poz lakestion. Dan zot sitiasion, sakenn ena so sitiasion. Aleluya. Zot kone dan ki sitiasion zot ete. E zot kone ena enn lavwa ki pe poz zot lakestion. Dan ki to pou krwar? Dan ki lavwa ki to pou krwar? Ena bann lavwa ki pe koz ek twa. Ena bann vizitasion petet. Me dan ki lavwa ki to pou krwar? Dan ki parol to pou krwar? Aleluya. Dan ki nou pou dir nou? Dan parol Bondie, dan promes Bondie. Labib dir, les promesses de Dieu en Christ zot deza wi e amen. E kan zot pe dir parol Bondie, samem mo pou krwar. Twa osi to pe dir wi e amen aux promesses de Dieu. Pou ki li enn realite dan ou lavi. Aleluya. Ki parol ki to pou krwar? Atann zot. Parol Bondie, samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie, samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie, samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie, samem ki mo So parol, so parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. Pli vit ki sa, aleluya. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir ki mo'nn pardone. So parol. Pli for koumsa. Ale. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir ki pardone. So parol dir laviktwar. Aleluya. Nou aklam Lesegner, pep de Die. Aleluya. Aleluya. Mersi Segner pou to parol. Aleluya. Nou pou dir, Segner, kan mo mars avek Zezi, mo pa'nn perdi nanye. Aleluya. Ena dimoun krwar kan nou mars avek Zezi, nou lavi finn vinn mos. Nepli ena lamizman. Me mwa avek Zezi, mo'nn toultan ena lazwa. Aleluya. Kan mo get devan mwa, ena enn solision. Aleluya. Parski avek Zezi, nou zame perdan. Aleluya. Nou tap lame ansam. Aleluya. Kan mo get devan mwa, mo trouv enn solision. Kan mo mars avek Zezi, mo napa perdi nanye. Tou bann maladi, lasorselri, to finn kraze. To finn mor lor enn lakrwa pou mo pese. Mo kone par to disan ki mo ena laviktwar. Akoz samem ki mo pa per nanye. Akoz samem ki mo pa per nanye. Kan mo get devan mwa, mo trouv enn solision. Kan mo mars avek Zezi, mo napa perdi nanye. Tou bann Akoz samem ki mo pa per nanye. Akoz samem ki mo pa per. Alelouya, mo sante, alelouya. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lepapa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lepapa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Kan mo get devan mwa, mo trouv enn solision. Kan mo mars avek Zezi, mo napa per nanye. Tou bann maladi, lasorselri, to finn kraze. To finn mor lor enn lakrwa pou mo pese. Wi, mo kone par to disan ki mo ena laviktwar. Akoz samem ki mo pa per nanye. Akoz samem ki mo pa per nanye. Ou reponn sa bann parol la, pep de Die, alelouya. Bann parol bien for. Mo kone par to disan ki mo ena laviktwar. Alelouya. Avek Zezi, nou pa perdi nanye. Okontrer, nou gagn tou kiksoz. Alelouya. Eski nou kapav dir sa bann parol la, pep de Die? Alelouya. Kan mo get devan mwa, mo trouv enn solision. Kan mo mars avek Zezi, mo napa perdi nanye. Tou bann maladi, lasorselri, to finn kraze. To finn mor lor enn lakrwa pou mo pese. Mo kone par to disan ki mo ena laviktwar. Akoz samem ki mo pa per nanye. Akoz samem ki mo pa per nanye. Kan mo get devan mwa, mo trouv enn solision. Kan mo mars avek Zezi, mo napa perdi nanye. Tou bann maladi, lasorselri, to finn kraze. Wi, to finn mor lor enn lakrwa pou mo pese. Wi, mo kone par to disan ki mo ena laviktwar. Akoz samem ki mo pa per nanye. Alelouya. Akoz samem ki mo pa per nanye. Alelouya. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi. Nou lev nou lame, alelouya. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Papa. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Lerwa. Alelouya, nou sante pou nou loue Zezi Kris. Alelouya, nou sante pou nou loue nou Segner. Alelouya. Mersi Zezi. Mersi Papa. To'nn sanz nou lavi. E dan sa lavi la, nou ena lazwa, nou ena lesperans. Oh, mersi, alelouya. Mersi, alelouya. Mersi Zezi. Mersi mon Die, alelouya. Alelouya. Pep de Die, Zezi, li retrouv li devan lagrot de Lazar. Mart pou dir li, "Be depi kat zour li finn mor." To pe dir, "Anlev sa rose la, anlev sa pier la." Pou ena loder lamor ki pou leve. Zezi ki dir li, "Be mo pa'nn dir twa, Mart, si to krwar, to pou trouv laglwar de Die." Kiksoz kapav finn anpire, paret tro tar a nou lizie. Letan ki nou, nou trouve paret tro tar pou Bondie intervenir. Me li zame tro tar pou Bondie. Bondie dir twa se matin, mo pa finn dir twa, si to krwar, to pou trouv mo laglwar. Si to krwar, to pou trouv mo laglwar. Mo kone kan mwa mo krwar. Aleluya. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar dan mo lavi. Mo kone, aleluya. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv laglwar dan mo lavi. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. To laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. Zezi, to laglwar, Segner, mo le trouv to laglwar. Mo kone kan mwa mo krwar. Aleluya. Kone kan mo pou trouv laglwar, mo pou trouv manifeste dan mo lavi. Mo kone kan mwa mo krwar, mo pou trouv laglwar, mo pou trouv to laglwar. Toute la gloire, Seigneur, mo le trouv toute la gloire. Toute la gloire, Seigneur, mo le trouv toute la gloire. Toute la gloire, Seigneur, mo le trouv toute la gloire. De la gloire, nou aswafe de la gloire, Seigneur. De la gloire, Seigneur, mo le trouv toute la gloire. De la gloire, Seigneur. De la gloire, Seigneur. De la gloire, Seigneur. De la gloire, Seigneur, mo le trouv toute la gloire. Tu passes un moment de parler la langue de Dieu. Alléluia. Tu parles la langue, peuple de Dieu. Alléluia. Manifeste-toi, Seigneur. Alléluia. Manifeste ta présence ce matin, Seigneur. Alléluia. Nou aswafe, Seigneur. Nou pe atann, Seigneur. Manifeste-toi, alléluia. Manifeste-toi, Seigneur, alléluia. Oh, rabaya, raba, shiri, bi, rebe, kalama, sanda. Oh, raba, kalama, shiri, bi, kalama, sanda. Manifeste to laglwar. Nou leker li gran ouver. Nou pe proklam to grander. Manifeste to laglwar. Manifeste to laglwar. Nou leker li gran ouver. Nou pe proklam to grander. Manifeste to laglwar. Nou loue to nom. Nou ador to nom. Nou elev to nom. Manifeste to laglwar. Nou loue to nom. Nou ador to nom. Nou elev. Manifeste. Manifeste to laglwar. Nou leker li gran ouver. ce soir, aleluya. Si ce matin ou kone ki ou leker ferme, Zezi, li dir, ot lapier. Lerla Lazar li resisite. Lerla li fer apel a Lazar. Si pa ti ot lapier, Lazar li pa ti pou resisite. Ce matin, ce soir, pe dir, mo leker li gran ouver. Si ou leker li ferme, kouma laglwar de Die pou manifeste, pep de Die? Eski nou kapav lev nou lame bien, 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 bien o? Aleluya. E nou pou fer set priyer an santan. Seigneur, manifeste to laglwar. Manifeste to volonte. Aleluya. Eski nou pas enn moman, nou parl an lang? Raba si Rebecca. Nou parl an lang, pep de Die. Aleluya. Rebecca la basa la mande. O rabaya la masi la mande. O rabaya la masa la mande. Rebecca la masa la mande. O rabaya la masa la mande. Rebecca la masi la boko la moso la mande. Rabaya la masi Rebecca la masa la mande. Rebecca la masa la mande. O rabaya la masa. Ya la masa la mande. Ramaya la maso. Rebecca la masa la mande, la mande. Rolo maso. Ya la masa. Manifeste to laglwar, aleluya. Manifeste to laglwar. Nou leker li gran ouver. Nou pe proklam to grander. Manifeste to laglwar. Manifeste to laglwar. Nou leker li gran ouver. Nou pe proklam to grander. Manifeste to laglwar. Nou loue to nom. Louange à toi, merci Seigneur, que ton nom soit béni. Que ton nom soit glorifié ce matin, notre Dieu. Le Dieu qui crée la terre et le ciel, ki finn kre nou tous. Merci pour ton souffle de vie qui est en nous, Seigneur. Nous sommes encore vivants dans ta présence. Nous louons toi pour cela, Papa Céleste. Nou kont lor twa touzour, nou esper an twa. Nou atann de twa, Seigneur. Nou regar pou fixe touzour lor twa. Nou regar pou toultan fixe lor twa. Tomem lasolision. Tomem tou pou nou, Seigneur. Gloire à toi, Papa Céleste. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Bonjour tout le monde. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nou krwar zot bien zot tou, par lagras de Dieu. Si zot pa bien isi, dan laprezans de Dieu, nou vinn bien. Nou vinn korek. Mersi Seigneur, gloire à Dieu. Mo pou koz avek ou se matin, par lagras de Dieu, bien sir. Kouma nou bizin separ nou avek bann evennman di pase? Le pase negatif, mo pe dir, souvan defwa li anpes nou al delavan. Nou bizin oubliye le pase negatif totalman. Les mo donn enn ti, rakont enn ti zistwar ki vre. Enn kikenn enn fwa, li finn rant dan so bark, ou kone ki vedir enn bark, enn ti bato, e li koumans rame. Letan li pe rame, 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 letan pe ale, letan pe pase. A enn moman done, li a remarke ki li pe rame, wi, me selman bato pe res anplas. Li pe anvi avanse, li pe rame pou li avanse, me li pe res anplas. Lerla ki li a dekouver, li a realize ki labark ti atase avek kelke soz sir later. Lefet ki li atase, li pe rod ale, li pa pe ale, li pe res anplas. Sa se enn expresion kouma ena boukou de zan, zot anvi avanse, zot anvi reisi, zot anvi progrese, me selman zot leker ankor atase avek lesoz di pase, lesoz negatif. Nou tou konn listwar de bann zanfan Izrael. Bann la dir nou ki zot ti sorti an Ezip, Die ti manifeste so pwisans. E zot ti sorti an Ezip. Me selman Labib dir kan zot ti dan dezer, kan zot pe dirize ver lepei promi, Labib dir nou, Labib dir ki zot ti kit Lezip, me selman Lezip ti ankor an zot. Zot ti sarye Lezip dan zot leker. Kifer nou kapav dir sa? Parski a sak fwa ki zot pas dan enn moman difisil, dan enn leprev, toutswit zot rapel zot mem de Lezip. Laba nou ti korek, laba nou ti pe gagn bon manze, laba nou ti pe manz laviann, et cetera, et cetera. Seki vedir ke Die pa ti pran plezir. Zot pe al dan enn destinasion, me selman zot atase avek lepase. Mo'nn trouv boukou de zan soufer. Lavi difisil. Kifer? Parski zot pa'nn separ zot avek lepase. Se matin, mo pou explik zot kouma nou bizin separ nou avek lepase. Kouma nou bizin oubliye lepase, bann kiksoz difisil, negatif par ki nou'nn pase. Mo sir e sertin ki nou tous ki la, nou bizin ena bann pase difisil. Nou tous. Mwa, mo deza ena li, mo'nn gagn li boukou de fwa. Bann sitiasion difisil, konplike ki souleve. Me Die dir mwa, si to anvi kontign avanse, to bizin pa get par deryer. To bizin get devan. Parski si to pou get par deryer, to pou res anplas. To pa pou resi avanse. E Die li fer lapel avek nou se matin ki nou kapav oubliye tou bann kiksoz negatif. Nou tann bann langaz, bann dimoun dir pa kapav oubliye seki mo'nn pase. Mo pa kapav oubliye bann lane kot mo ti pas bann lavi mangoz, difisil. Me osi lontan ki nou gard li dan souvenir, nou pa pou resi avanse. Nou pa pou resi progrese. Se matin, mo pou demann ou ouver ou Labib dan Filipien, Filipien, le sapit 3. Nou tou konn, frer ek ser, enn kikenn ki ti apel Saul de Tars. Sete enn kikenn ki ti persekit legliz. Li ti bat bann kretien, li ti tie Etienn, Etienn ti enn evanzelis. E letan Etienn pe pres levanzil, li ti arive gagn lord pou fini avek Etienn. So lavi ti enn lavi bien an rapor avek lavi spiritiel. Saul de Tars ki vinn answit lapot Pol, sete enn kikenn ki so lavi dipase pa ti tro zoli. Parski limem ki ti deryer bann akt kriminel, britalite, violans kont legliz e kont bann zanfan Bondie. Alepok, hein, lepok. Me letan lapot Pol finn, plizoumwin, letan Saul de Tars ki vinn lapot Pol answit, letan li finn arive vinn a la rankont de Zezi Kris, e nou tou kone kouma lapot Pol finn vinn a la rankont de Zezi Kris. Li ti pe persekit legliz. Ou lavi ti enn lavi difisil, konplike. Pa tro lavi fasil. Il se peut ke ou ki la, ou kapav finn soufer, ena bann kikenn ki finn abiz lor ou. Bann kikenn ki finn bles ou boukou. Li kapav bann dimoun ki pa tro pre avek ou, me kouma li kapav bann dimoun ki pre avek ou, bann dimoun pros ki avek ou, ki finn arive bles ou, ki kapav finn arive ofans ou. E ou pe mars avek Zezi Kris, e ou pa ankor relas sa bann dimoun la. Ou ankor pe gard zot dan ou leker. E sa latitid la, li anpes ou avanse. Parski lavenir, li trouv devan. Lepase vedir seki finn pase. Me nou bizin pran enn desizion, eski nou pou viv pou lavenir oubien nou pou viv pou lepase? Eski nou pou kontign dir, "Tel lane ti ariv mwa sa, tel lepok ti ariv mwa sa, enn fwa mo papa ti dir mwa sa, enn fwa mo mama ti dir, oubien mo vwazin ti dir mwa sa," ou ale koumsa, be ou res an aryer. Ki vedir ou pe amenn enn lavi dipase. Me Zezi Kris oule donn nou enn lavi de lavenir. Enn lavi ki devan. Eski zot la mem? Dayer, nou apel li avenir, avenir ki pou vini, avenir, lavenir. Mo frer, mo ser an Kris, nou pou koz lor la, biensir, e kouma li inportan ki nou pa regard an aryer, nou pa retenir dan nou leker ninport kwa ki finn pase dan lepase, ki negatif, mo pe koz ar ou la. Anfet, mo pe koz ar ou kouma nou bizin oubliye boukou de soz, me kouma nou bizin pa oubliye osi boukou de soz. Kifer nou pa oubliye? Nou pa oubliye seki Bondie finn fer pou nou. Nou pa oubliye so lagras ki pe akonpagn nou sak zour. Nou oubliye bann ofans ki nou finn gagne, nou oubliye bann kikenn ki finn britaliz nou, nou oubliye sa lavi mangoz e sa lavi difisil par ki nou pe pase la, me nou bizin pa oubliye seki Bondie pe fer dan nou lavi. Eski zot la mem? Mo krwar zot konn Zozef. Zozef, se enn kikenn ki finn pas enn lavi difisil. Mem si Bondie ti dir li ki to pou vinn enn plas bien eleve, e montre li ki mem so bann fami pou bizin enn zour trouv zot prosterne devan li. Me lavi de Zozef, se ti pa tro fasil. Nou tou kone kouma bann la ti zet li dan enn trou. Answit, li ti rant dan lamezon de Potifar. E nou tou kone kouma li ti gagn enn sarz lor li, enn fos sarz, biensir. E li finn al pas enn moman dan prizon. Me la, dan prizon, lapot Zozef, li ti arive explik enn sonz ki lerwa ti gagne. E li ti al explik lerwa sa sonz la answit. E nou tou kone ki pozision li arive. Right? Li finn rant dan enn gran pozision. Li vinn nimero 2 an Ezip. Parski ti pou ena enn faminn ki ti pou manifeste lor lepei, e Die finn trouv bon ki Zozef arive interpret sa sonz la pou ki lerwa pran bann desizion ki bizin. Mo krwar ou kone ki mo pe dir ou la. Bon. Mintnan, letan tou finn retabli, lerwa finn gagn leson, nou pa pou al an detay leson la, li enn lot mesaz an limem. Zozef finn etabli, Labib dir nou, Zozef ti arive marye avek enn kikenn, e li ti arive gagn de garson. Premie garson la ti apel Manase. Dan Zenez sapit 41, verse 51, li koz nou Manase. Deziem garson la ti apel Efraim. Manase avek Efraim. Be Manase ki vedir? Manase vedir Bondie pe fer mwa oubliye mo pase difisil. Zozef mem li finn vinn nimero 2 an Ezip, li ti bizin separe avek so pase difisil. E Die permet li gagn garson e li donn li enn nom, Manase, ki vedir, Die pe fer mwa oubliye lepase difisil. Mo frer, mo ser an Kris, nou osi nou bizin separ nou avek bann kiksoz difisil, negatif. Ninport kwa ki kapav vinn arive dan ou lavi, ninport kwa, dan ninport ki sirkonstans, dan ninport ki sitiasion, par ki ou finn pase. Ena dimoun finn bat ou, finn bles ou, finn zour ou. Ena finn koz manti lor ou. Ena finn met bann fos sarz lor ou. Kinport dan ki fason ou finn et maltrete, ou lavi li difisil. Nou bizin separ nou avek sa. Tan ou pa pran enn desizion pou separ ou avek sa, ou pa pou resi al delavan. Mo pe donn ou enn garanti 100%. Si ou anvi rant dan lavenir, ou anvi progrese dan lavi, ou bizin separ ou avek seki bizin separe. Ou bizin oubliye seki bizin oubliye. Eski zot amenn? Anou examinn nou, noumem, nou tou ki la, individielman. Les nou panse ki kiksoz ki mintnan ankor dan nou leker, ki bouskil nou, ki fer nou pa gagn somey, ki trouble nou, ki fer nou azite. Ki kiksoz ki ankor la, ki nou kone li pe pourswiv nou. Kan lepase pourswiv nou, frer e ser, nou pa pou kapav rant dan lavenir. Swa nou les nou anglouti par lepase, swa nou les nou anvlope par lavenir de Die. Seki Bondie ena pou nou. Se nou ki bizin pran desizion la. Eski zot amenn? Li ti apel so deziem garson Efraim. Zozef. Kifer Efraim? Ou kone ki vedir Efraim? Efraim vedir Bondie finn rann mwa fekon. Ki vedir fekon? Mo kapav reprodwir mintnan. Mo kapav port bann fri mintnan. Eski zot amenn? Se sa, pep de Die. Si ou anvi port bann fri, ou anvi rant dan enn nivo de miltiplikasion, de progre dan ou lavi, de sikse, kouma nou apel li, ou bizin separ ou premierman, ou bizin rezet totalman, oubliye lepase e get par devan. Eski zot amenn? Napa les lepase pourswiv ou dane an ane. Mo krwar ki finn ariv ler ki bann anfan de Die rant dan laplenitid ki Bondie ena pou zot. Ki zot arive rant dan leplan total ki Bondie ena pou zot. Eski zot amenn? Bliye sa mal ki sa dimoun la finn fer ou, bliye sa mal ki enn kikenn kapav finn fer ou, bliye sa move evennman par ki ou ti pase, sa insidan oubien aksidan par ki ou ti pase la, bliye sa totalman, fixe ou regar devan, parski Labib dir nou tre klerman dan Zeremi, sapit 29, verse 11, Bondie li ena enn lavenir pou nou. Ki son seki krwar ki Bondie ena enn lavenir pou zot? Li telman inportan. Li telman inportan. Mem kote santimantal, ou kone dan kote santimantal, souvan defwa, li otan vre, kote santimantal. Right? Ou pe atann ki kikenn vinn dan ou lavi, me selman ou pa trouv zot paret devan ou, kifer? Parski ou ti deza liye avek enn kikenn oparavan, e ou ankor pe gard li kelkepar dan ou leker. Seki li finn fer mwa la, li ti dir pou marye ar mwa, li ti dir li kontan mwa, be ki'nn arive, inn kit mwa dernie moman, dakor? Letan ou pans lor la, letan ou tourn lor la, sa anpes ou pou avanse devan. Ou pa resi trouv sa personn ki Bondie ena pou ou la. Akoz samem, pep de Die, ki li telman inportan. Mem konsernan travay, ou gagn problem dan travay, ou gagn sirkonstans kot dimoun finn leve avek ou dan travay, me si ou fixe ou regar lor la, zame ou pou avans devan. Parski meyer travay ki Bondie ena pou ou la, li pran devan sa. Ou pa kapav kontign fixe, ayo, patron la, lerla ou les laenn rant dan ou leker, ou les lamertim rant dan ou leker. La kot ena laenn, kot ena lamertim, Bondie pa kapav azir. Eski zot la mem? Bondie pa kapav azir. Li pa pou kapav azir ditou. Akoz sa, pep de Die, nou bizin separ nou avek seki apel negativite, bann evennman di pase, nou separ nou antierman e totalman. Nou oubliye. Oubliye vedir oubliye. Ou pa repanse ankor. Ou pa repanse ankor dan ou lavi. Ou kone, frer ek ser, kan kiksoz difisil pase dan ou lavi, ena de zan dir sa, hein? Zot dir, be, ale, mo pardonn sa kikenn la, mo pardonn li. Epi selman ki arive, etan enn sirkonstans souleve an rapor avek seki deza pase avan, ala dimoun la redown ankor. Li retonbe ankor. Kifer? Parski li ankor atase avek sa kiksoz pase la. Relase, ena bann dimoun ki ou bizin relase dan ou lavi. Dakor? Fode ou relas sa dimoun la pou seki bizin vini la, li vini. Parski si ou kontign gard ou leker atase avek seki par deryer la, seki devan la pa pou kapav vini ditou. Oh. Se sa lapot Pol pe dir. Li dir, mo pankor ranport lepri, mwa. Me selman, mo fer enn sel kiksoz. Enn sel kiksoz li fer. Li dir, mo oubliye lepase. Li pa pe koz seki Zezi Kris inn fer dan so lavi, inn grasie li. Li pe koz so lavi pase la. So lavi kan la, li pa ti ankor konn Zezi Kris, kouma so lavi ti ete. Eski zot la mem? Li telman inportan, frer e ser, li telman inportan, li telman inportan. Mersi Segner, gloire à toi. Mo pou demann zot, frer e ser, ouver zot Labib dan Proverb sapit 19, le verse 11. Proverb sapit 19, verse 11. Get ki li dir nou. Proverb 19, verse 11. L'homme qui a de la sagesse est lent à la colère, et il met sa gloire à oublier les offenses. Eski ou pe konpran la? Enn kikenn ki saz aux yeux de Dieu, ki ena lakrint de Dieu, parski enn de bann definision de lasazes, se lakrint de Dieu. Ki ena lakrint de Dieu, e li se enn kikenn ki pran plezir, pran laglwar, ki pou fer? Pou oubliye bann lofans ki bann dimoun fer zot. Parski sa blesir ki enn dimoun finn gagne la, right? Sa blesir la pou geri kan dimoun la bliye seki finn pase la. Li pardonn sa dimoun la, li bliye tou. Parski si li pa pardone, li pa oubliye, sa ple la pou segne touzour. Li pou vinn enn lemorazi. Sa ki apel lemorazi spiritiel. Li segne, li kontign segne. Me ou bizin arive met ou laglwar pou pardonn bann dimoun, bann lofans ki ou finn gagne. Eski ou la mem? Li telman inportan. E Die ki apel nou pou fer sa la, hein? Die apel nou pou fer sa. Li oule ki nou pardonn bann kikenn, ninport kisannla. Ninport dan ki sitiasion nou kapav pase. Nou pardone. Pou nou kapav avanse. Nou tou kone ki dan lavi, ena bann sitiasion kot parfwa ou bizin fer fas, ki vreman konplike, difisil. Dakor? E sa, li mark ou lavi. Li bles ou alinteryer, ou lam li malad, ou blese, me pardone. Le pardon, li tro inportan. Ayo frer, ou pa kone ki linn fer mwa. Non. Mo pa anvi kone ki linn fer twa, mo anvi kone si to pe pardonn li. Mo pe anvi kone si to pe oubliye seki finn pase la. Parski si to pa oubliye seki finn pase la, sa sitiasion la pou pourswiv twa mem. Akoz samem ki li pourswiv twa. Nou tann bann dimoun dir, ziska moman pou kapav pardonn sa kikenn la. Ziska moman pou kapav bliye seki finn arive. Enn anfan de Die, li bizin kapav bliye. Parski nou ena lakapasite pou pardone. Die inn donn nou sa pouvwar pou pardone la, pou oubliye tou bann mal ki kapav existe. Nou bizin kapav fer li. E li pou saliter pou noumem. Dakor? Kan nou pardonn enn kikenn, li pou saliter pou noumem. Oh. Lapot Pol dir sa Farizien dan Korintien. Li dir koumsa, se ti ena enn kikenn ki ti arive fote dan legliz, e legliz ti bouskile par sa fot ki sa kikenn la finn fer. E ena ti pe trouv sa dir pou pardonn sa kikenn la. Lapot Pol dir tou sinpleman pardonn sa dimoun la, afin ki Satan pa gagn lavantaz lor zot. A sak fwa ki enn dimoun pa pardonn enn kikenn, se Satan ki gagn lavantaz. Me a sak fwa ki ou arive pardone e oubliye bann pase difisil, Lesintespri gagn lokazion pou azir. Kisannla ou ti a kontan azir dan ou lavi? Lesintespri oubien Satan? Lesintespri. Me kouma nou pou kapav permet Lesintespri azir? Se fode nou donn li liberte pou azir. Right? Kan li pe anvi manifeste limem, kan li anvi revel limem dan nou lavi, nou bizin donn li sa liberte pou fer sa la. E kouma li pou fer sa? Se kan enn parmi, se nou arive oubliye lepase difisil. Eski zot la mem? Li telman inportan. Dan Ezai 65, le verse 16, li dir nou tre klerman ki Bondie dir, "Les anciennes souffrances seront oubliées." Les anciennes souffrances. Mo bien, bien krwar ki ena bann dimoun ki finn soufer, ki ankor ena kiksoz dan zot leker ziska zordi. Mo bien, bien krwar sa. Parski kone kan Bondie koze, pa koz dan vid. Bondie konn leker bann dimoun. Bondie anvi delivre ou de sa zordi. Li pe anvi ki ou rant dan dimansion ki bizin. Osi lontan ki ou retenir, ou pa pou kapav avanse. Ou bizin relas enn dimoun, ou bizin relas li. Nou pa pe dir ou ki kan ou pe pardonn enn dimoun, kouma souvan defwa, ena boukou dimoun krwar, kan nou pe pardone, koumsi nou pe donn li rezon. Non, lekontrer. Kan to pe pardonn enn dimoun, to pe montre ki to enn kikenn ki konn Bondie. To konn Bondie. E sa, frer e ser, li telman inportan. Parski nou, nou tandans se pran boukou letan pou pardonn dimoun, nou kone sa. Pran boukou letan. Letan pase, nou gard, nou andirsi nou leker. E enn fwa mo ti koz sa, mo ti dir sa enn fwa, mo pa ankor rapel, petet bann ki fek integre nou pou al aprann sa mintnan. Nou kapav konn nivo nou lavi spiritiel, konbien letan nou pran pou pardonn enn dimoun. Ou tande ki mo dir? Nou kapav konn nivo nou lavi spiritiel. Kouma? Konbien letan nou pran pou pardonn enn dimoun? Si to pran enn mwa, de mwa, dezane pou pardonn enn dimoun, to lam malad. To pa pou kapav gagn kominion avek Bondie. Bondie pa kapav azir, li pa kapav revel limem a twa. Parski ena kiksoz ki to finn garde dan to leker ki to pa le relas sa dimoun la. Bondie pa kapav azir. Kone, kan ou lame ferme koumsa, eski mo kapav met kiksoz dan ou lame? Kan ou kapav met kiksoz dan mo lame, mo bizin fer koumsa. Right? Kan ou relas enn dimoun, Bondie met kiksoz dan ou lame. Bondie li azir dan ou lavi. Bondie li revel limem a ou. Les anciennes souffrances seront oubliées. Ninport ki soufrans, dan ninport ki dimansion, dan ninport ki nivo, Bondie li atann a seki ou pardone e oubliye. Telman inportan. Kone sa mo sorry, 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 hein, sorry. Se pa sa ki nou ve dir. Pardonne-moi. Sorry. Non. Pardonne-moi. Eh, sorry, frer. Sorry, ser. Sorry. Non, non, non. To pou refer li ankor la. Parski kan to dir sorry, to pou refer li ankor. Me kan to vinn enn bon latitid, enn bon fason fer pou resevwar sa vre relasion avek Bondie la, to bizin relas sa ki bizin relase. Dakor? Ena kiksoz ki nou bizin oubliye, bann kiksoz di pase, me ena kiksoz ki nou bizin pa oubliye, seki Bondie finn fer pou nou. Anfet, enn kikenn ki pa oubliye ki Bondie finn fer pou li, li pou fasil pou oubliye lofans enn so kamarad. Parski ou kone ki Bondie finn fer pou ou, ou pa pe bliye sa ditou. Me ou pou arive pardonn enn kamarad, parski si Bondie finn fer sa pou twa, Bondie oule fer sa dan so lavi osi. E dayer, Bondie dir, hein, nou bizin sa karakter de Die la pou pardonn lezot. Li an tor 100%, li. To an rezon 100%, me to pou vinn plis an rezon kan to pardonn dimoun ki 100% to pardonn li. Lerla to pe demontre ki to ena lagras de Die dan to lavi. To pe demontre ki to pe fer lexperyans avek lagras de Die. To pe kapav pardone kouma Bondie pardone. Oh, li telman inportan. Bondie dir koumsa, li pou detrir Sodom e Gomor. Li avoy enn mesaze, li avoy bann mesaze pou dir ki Bondie pou detrir Sodom e Gomor. E nou tou kone ti ena Lot ki ti pe abit dan Sodom e Gomor avek so fami. E Die dir tre klerman, kit sa lavil la, ale toutswit, parski dife pou tonbe. Pou ena dife la. Kite vit ale. Labib dir nou, frer e ser, Lot sorti avek so fami, ariv enn sertenn distans, e tan ki Die koumans detrir Sodom e Gomor, lafam de Lot regard an aryer. Li vinn enn stati disel. Li regard an aryer. Tou dimoun ki regard an aryer, zot vinn spiritielman parlan enn stati disel. Enn stati disel ve dir li pena lavi. Ou pa pou ena lavi de Die. Ou bizin kapav pardone. Ou bizin kapav oubliye seki enn dimoun finn fer ou. Ou bizin bliye sa pase difisil la. Si ou anvi rant dan lavenir ki Bondie ena pou ou, si ou anvi rant dan leplan ki Bondie ena pou ou. Dakor, pa dakor? Amen. Inpe lour azordi, hein? Me non, mo kontan koumsa, mwa. Mo pli sir Bondie pe fer enn bon travay la. Kan tou bann dimoun, amen la vinn inpe lour. Parfwa, ena dir amen, antouka, li dir Zezi Kris pa pou vinn isi, pou dir amen mem li. Mersi Segner, gloire à Dieu. Bon. Psaume 119, verset 16. Le Psaume 119, verset 16, li dir nou tou sinpleman, le salmis dir, Nou koumans apartir verse 15. Li dir, "Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous mes yeux." Parski kan laparol dir nou, dayer, e dan sa salmis, li dir sa dan sa psom la mem, li dir, "Mo ser to parol dan mo leker afin ki mo pa pese kont twa." Right? Epi li dir osi, "To parol enn lalanp a mo lipie, enn lalimier lor mo santie." Dakor? Isi, li dir, "Mo medit to parol, to bann ordonans. Mo ena to santie sous mes yeux. Mo fer enn sel kiksoz. Je fais mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole." Dir avek mwa, "Je n'oublie point ta parole." Sa verse la montre nou, frer e ser, ki nou kapav bliye tou seki existe. Tou. Me enn sel kiksoz ki fode pa nou bliye, laparol de Die. Dakor? Parski se laparol de Die ki sap nou dan bann moman difisil. Parski kan ou dan bann moman kot ou pa kone ki ou pou fer, Bondie koz avek ou atraver so parol. Li ekler ou. Get la mo pe dir ou toutaler la, depi koumansman, ou bizin bliye bann pase difisil. Kifer mo pe dir ou sa? Parski Bondie oule ki ou separe avek sa pase difisil la pou kapav rant dan sa lavenir la. Bondie pa koz dan vid. Kan mo pe dir ou separ ou avek lepase difisil, vedir se Die ki pe koz avek ou, so parol ki pe done, ou resevwar li, ou krwar li. Le salmis dir, mo pa pou bliye, li dir point, point ta parole. Vedir ki vedir point? Je n'oublie jamais ta parole. Lemo point vedir zame. E li inportan ki nou rapel nou seki Bondie dir. Kan nou pe pres laparol de Die, kan ou pe antann bann mesaz de Die, ena enn rezon deryer la. Parski Bondie pe donn nou bann instriksion kouma li le nou viv. E li inportan ki nou pran kont. Nou bizin ekout atantivman. Parski fer? Parski parfwa Bondie, kan li koze, li pa pe koz parski ena enn sirkonstans ladan. Me Bondie pe prepar nou kan sirkonstans la vini, nou kapav fer fas. Parski li konn avans, li. Li kone dan enn semenn ki pou arive, li kone dan de semenn ki pou arive. Akoz samem ki toultan mo dir ou ki kan ou pe pas dan bann moman difisil, ou bizin rann gras a Die, dir, "Segner, mo rann twa gras ki mo pe pas dan sa sitiasion difisil la, parski mo kone ki to ena enn provizion mo sorti ladan." Parski to ena laparol avek twa. Se laparol ki fer twa konsian ki Die ena enn provizion pou twa, parski Bondie fini dir dan so parol ki li pou fer dan to lavi. Lerla to rant ladan direk. Mo pa pou bliye to parol. E zot kone, kan nou bliye laparol, laparol de Die, mo remark sa. Kan tou pe mars bien, nou pa tro konserne ladan la. Me kan nou pe pas dan bann moman difisil, tre, tre difisil, lerla ki letan nou pans laparol, nou dir ki verse sa, nou fini bliye net. Akoz sa, li dir, "Je médite tes ordonnances." Medite ki vedir? Medite vedir ou pans lor laparol de Die, ou res pans laparol de Die, ou reflesi lor laparol de Die, ziska ki ou pa oubliye li. Ki son seki oubliye laparol de Die fasilman? Se bann kikenn ki pa medit lor laparol. Zot pa pans lor la profondeman. Zot pans avek li a enn sertin moman, me pa kontinielman. Me Bondie oule ki nou medit so parol. Dayer, li dir, zour e nwit. Zour e nwit vedir, ena lezour avek lanwit. Non? Pena enn ki ant la. Ki vedir nou bizin, an tou tan, medit laparol de Die. Medite vedir mo pans lor la, mo reviz li, mo konfes li, mo deklar li, ziska mo pa bliye li. Parski sa bann parol la pou ed mwa dan bann moman difisil. Kan mo pe pas dan bann moman difisil, sa parol la mem ki pou sap mwa. Li mem pou tir mwa dan bann moman difisil la. Me sa, si ou finn bliye parol la. Si ou bliye. Li pa dir nou dan, lapot Pol dir dan bann zarm spiritiel ki existe dan Efezien sapit 6, li dir nou tre klerman ki laparol de Die, li kouma enn lepe. Li dir nou pran laparol de Die, pran lepe de Lespri ki e laparol de Die. Ki vedir pran lepe de Lespri ki e laparol de Die? Kan ena enn konba, ou servi lepe pou detrir ladverser. Me kouma ou kapav detrir ladverser? Se par laparol de Die. Kouma ou kapav detrir sa sitiasion difisil ki pe prezant devan ou? Se par laparol de Die. Akoz samem ki fode pa nou oubliye laparol de Die. Nou konn sa zoli verse dan le Psaume 103, kot le psalmis pou dir, "Mon âme bénit l'Éternel, tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits." Sa, fode pa bliye. Kouma nou pou kone ki laparol de Die li touzour dan nou leker? Se kan nou dan bann sitiasion e nou pe itiliz li. La ou sorti la, tanto enn kikenn koz brit avek ou, enn kikenn maltret ou, ou nerve, ou sap lokal, ou ankoler. Ou res dan sa leta la pandan plizier zour. Kouma mo finn dir ou toutaler la, lapot Pol dir, pardonn enn dimoun ki finn ofans twa pou ki to pa donn Satan lavantaz lor twa. Ki vedir kan ou pe viv dan sa leta la, ou pe anpes Bondie azir dan to faver. Satan pe gagn lavantaz lor twa. Se laparol de Die ki dir sa. Me si dan sa moman la, letan nou rod rann laparey, dimoun la pe koz brit, nou rod rann laparey, li pa pou bon. Eski zot pe konpran? Ki son seki pe konpran vreman la? Lev lame nou get enn kou. Ah, very good. Die li koz avek nou e li oule ki nou konpran. Mersi Segner, gloire à Dieu. Labib dir nou dan Zozue, pa bliye le bienfe de Die, hein? Les mo dir enn zafer avan ki nou sote. Ou kapav ouver Zozue touzour, selman ou zorey ekout mwa. Right? E n'oublie aucun de ses bienfaits, se sa ki pou ed nou pou gagn fer lexperyans davantaz avek Bondie. Mo donn enn lexanp. Enn dimoun li dan enn sitiasion difisil azordi, Li finn oubliye totalman seki Bondie finn dir, finn deza koz ar li, finn dir li, li dan enn moman difisil. Dakor? Me selman, kan li rapel seki Bondie inn deza fer dan so lavi, li kapav trouv Bondie azir dan so lavi mintnan. Li dan enn moman difisil, li. Me selman le moman ki li pans seki Bondie inn deza fer dan so lavi, li trouv Bondie azir dan so lavi. Kifer? Parski li pa finn oubliye le bienfe de Die. Parfwa mo remark sa osi. Ena bann personn ki zot pas dan bann gran moman difisil, me bann sinp ti moman konplike, zot mirmire. Zot pa kone ki pou fer. Le dout pran plas dan zot leker. Me li pa bon. Anou pran lexanp. Ou kone ki vedir enn lamer ouver devan nou? Bann Izraelien ti pas atraver enn lamer ki ti ouver devan zot, marse a sek. Enn gran mirak sa. Ki son seki dakor li enn gran mirak? Me pourtan, letan zot tom dan dezer, pe mank enn tigit delo, pe mank enn tigit manze, zot pe plengne koumsi Bondie pa kapav fer nanye pou zot. E Die pa dakor. Die pa dakor kan enn anfan de Die li plengne, li mirmire. Mo bizin fer, si mo bizin trouv defo, ena defo dan momem boukou, dan tou dimoun ena defo. Me nou pa kapav konsantre lor defo dimoun. Nou bizin konsantre lor seki Bondie dir, pou nou avanse, pou nou progrese. Wi ou non? Nou bizin get devan. Ena fwaye, li finn al ziska kot divors, akoz enn sinp ti kiksoz, diskision dan fwaye, inn al ziska kot divors tou. E pourtan, enn zafer sinp, enn sinp ti kiksoz. Enn absans de pardon. Enn absans de rekonsiliasion. Le diab gagn lokazion e li kontan, se so terin sa. So terin daterisaz. Kouma li trouv enn kikenn pa pardone, li dir, "Mo kapav aterir la." Me kouma enn dimoun pardone, Lesintespri azir. Kisannla ki nou le donn pouvwar dan nou lavi, Lesintespri oubien lediab? Vwala. E Lesintespri, frer e ser, li deryer laparol de Die. A sak fwa ki ou met laparol de Die an pratik, ou viv kouma laparol de Die dir ou, Lesintespri li azir. Li gagn pouvwar parski ou pe fer dapre laparol. Si enn dimoun fer andeor laparol, Lesintespri pa pou kapav azir zame. Parski Lesintespri pa pou konfirm enn parol ki pa de Die. Me kan ou pe fer enn kiksoz ki selon laparol de Die, Lesintespri gagn pouvwar pou azir. Mo krwar li sinp, non? Pe kapav manze. Li pa konplike seki nou pe dir. Alor, bann Izraelien, frer e ser, Lamer Rouz ouver devan zot. Tou larme Ezipsien anglouti dan lamer. Me selman dan dezer, seki ti mirmire la. E pa selman mirmire, koz negativman, hein. Nou apel sa lamann ki Bondie ti donn zot la, mizerab nouritir. Kone ki ete sa? Kalite ofansan sa? Pa bon. To gagn nouritir pou nouri twa dan dezer, e kone sa lamann la ti ena tou pou fer enn dimoun grandi. Aster ou bizin manz laviann, manz poul, manz lot, pa ki zafer. Sa lepok la, lamann la, li ti ena tou ladan pou gard bann dimoun, li ti mor dan, se dan dezer sa, pou zot viv. Me zot dir sa mizerab. Ti ena tou vitaminn, tou fortifian, tou proteinn, tou, tou dan sa lamann la. Tou pou gard enn dimoun an bonn sante. Zot apel li mizerab. Me frer e ser, pa bon. Eski zot amem? E nou tou kone ladverser finn gagn pouvwar lor zot sa, dan sa bann moman la. Mersi Segner. Zozie sapit 1er, nou tou kone ki Moiz, frer e ser, e ti, a enn moman done, ti bizin kit later. E nou tou kone, frer e ser, ki Die, li trouv an Zozie enn kikenn ki kapav ranplas li. Me selman Bondie dir avek Zozie, si to anvi reisi, si to anvi trouv lesikse, verse 8. Zozie sapit 1er, verse 8. Li dir, si to anvi trouv lesikse e reisi dan tou seki to pou fer, li dir li tre klerman, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Ki vedir s'éloigne point de ta bouche? Vedir, to bizin deklar seki laparol de Die dir. To sirkonstans, li sanze an rapor ki to pe koze ar li, ki to pe dir li. Kan to problem devan twa, to pe koz negativman, to pe doute, to pe koz ninport, be li pa pou ale sa problem, problem pou pli grosi ankor. Me kan to devan enn sitiasion, to koz seki Bondie dir lor sa sitiasion la, be, to pou sorti dan sitiasion la. Parski Bondie, li deryer so parol pou akonplir li. So Sintespri, li la pou azir. Eski zot amen? Que ce livre de la loi ne s'éloigne point. Touzour point. Ki vedir point? Zame. Ou pa konfese selman gramatin, apre dan lazourne, enn ti problem leve, ou pe koz gonaz. Me kouma ou kapav konfes laparol de Die zour e nwit? Li dir, fode nou medit laparol de Die. Li dir li, medit-le zour e nwit. To bizin medit laparol de Die zour e nwit pou to kapav konfes laparol de Die kontinielman. Medite vedir to krwar dan seki Bondie dir, to konfes li, to deklar li, to pans li, to reviz li, to repans li, to rerapel tomem. Laparol de Die ena lavi de Die ladan. Kan sa santenie la ti dir avek Zezi Kris, to kone pa bizin vinn dan mo lakaz. Mo serviter li bien malad la. Pa neseser to vini, Segner. Li dir selman enn mo. Li pa dir enn parol, li dir selman enn mo, mo serviter pou geri. Sa parol ki sorti dan labous Zezi Kris la, ti geri set om dan so lakaz laba. Laparol de Die, li pwisant, li vivant. Olie nou koz gonaz, olie nou pronons bann parol ki pa bizin, olie nou koz ninport kouma nou dir, koz seki Bondie dir. Deklar seki Bondie dir. Sa li tro inportan. Ou dan enn problem, ou dan enn maladi lor ou, li la la. Ayo, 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 be, ou res ayo mem la la. Me konfes seki Bondie dir. Deklar seki Bondie dir. Labib dir, par les meurtrissures de Jésus-Christ, nous sommes guéris. Labib dir, dans les meurtrissures de Jésus-Christ, nous avons été guéris. Deklar sa, dir, Segner, mo finn fini geri, mwa, mo konfese, mo finn fini geri. Mo konfese, mo an bonn sante. Mo konfese ki maladi la pa pou kontign res dan mo lekor. Nou koz koumsa. Nou dir, ayo, get sa, ayo, mo mama ti mor, sa, mo papa, lot ti sa, lot sesi, lot sela, nou ale ar sa. Right? Be maladi la pou res la, me li kontan mem, li pe pous twa pou koz koumsa. Li dir, be atann, koz koumsa, to koz koumsa mem, li. Li pa bon. Medit-le zour e nwit pou azir fidelman. Bondie oule ki nou azir selon laparol. Dan ninport ki sitiasion ki nou kapav trouv nou, li oule ki nou azir selon laparol. Ler pou dir twa fer sa koumsa, fer sa koumsa, fer sa koumsa, si to fer sa, to pou fer sa. Pa sa ki Bondie dir li, fer seki so parol dir twa fer. Parski mirak la arive kan to fer kouma laparol de Die dir. Taler la, Jason finn koz lor la. Pier, Bondie dir li, zet to file dan kote drwat. Pourtan, lannwit inn travay, pa'nn gagn nanye. Li obeir, li zet file. File pe rod kase tou, telman boukou pwason pe rantre. Enn labondans de benediksion. Apel so bann kamarad, zot tou zot ranpli zot bato. Tou ti gagne. Se sa lavi la ki Bondie le nou viv. Enn lavi baze lor laparol de Die. Nou konfes li, nou medit li zour e nwit, nou pans profondeman, nou pa bliye, pou nou azir. Lerla li dir, car c'est alors. Mo nou dir li an kreol, lerla. Dir avek mwa, lerla. C'est alors. Lerla vedir, to pou trouv le sikse dan to bann antrepriz, dan seki to antreprann, hein. Lerla to pou reisi. Mo frer, mo ser an Kris, nou bizin pran enn desizion pou fini avek sa pase la, difisil la. Bliye seki finn pase. Si ou bizin redemare azordi, pran li kouma enn nouvo depar, ou fer li. Mo'nn tro koz gonaz, mo'nn tro koz negativman, mo'nn tro fixe mo regar lor sa sitiasion la, ou tir li, ou dir mo pou met li lor Zezi Kris aster. Mo regar li pou fixe lor laparol de Die. Mo pou sinpleman krwar dan seki Bondie dir. Ou pa pou reisi, frer e ser? Ou bizin reisi. Som premie. Get ki dir nou dan Som premie. Heureux l'homme qui ne marche pas, verse premie. Psaume 1er, le verset 1er. Ki li dir? Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Bann mesan, se bann kikenn ki ekout lavwa di diab. Le diab, se le mesan. Le diab. Selman le diab, li inspir bann dimoun pou koz mesaman. Donn nou bann move konsey. Kone nou koz advice, bann konsey. Enn anfan de Die, Labib dir nou, le Saint-Esprit ki an nou, se enn espri de konsey. Wi. Parski kone, nou ena tandans pou pran avi agos adrwat, kan nou dan bann sitiasion. Ki to panse lor la? Twa, ki to dir lor la? To krwar li bon si mo fer sa? To panse? Me laparol de Die, se le Saint-Esprit, li kapav itiliz enn dimoun, biensir. Li kapav itiliz ninport kisannla. Li koz atraver so labous, li dir, "Twa, fer sa koumsa, to pou resi sorti," e to fer li, to sorti ladan. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. Ere ve dir enn kikenn ki pe reisi dan lavi. Li enn om ere. Kisannla ki enn om ere? Se enn kikenn ki pe reisi dan lavi. Li pe avanse dan lavi. Li pe progrese dan lavi. Sa, se enn om ere. Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Ah, li pa pas so letan avek bann kikenn ki pa ne de nouvo, ki pa konn Lesegner. Nou ti enn peser lontan, me nou nepli enn peser mintnan. Nou enn peser pardone. Nou enn anfan de Die mintnan, nou finn zistifie. Me fode pa ki nou aret nou sur la voie des pécheurs, vedir nou konbine avek bann kikenn ki pa konn Bondie. Tom dakor. Mo trouv ena boukou bann zanfan Bondie, ena pli boukou bann kamarad inkonverti ki bann konverti. Me ki konsey to pou gagn, mo kamarad? To lavi pou amer, to lavi pou, si to anvi avanse, mo pe koz ar twa la. Nou pa dir nou bizin pa frekant sa bann dimoun la, parski pou gagn zot a Kris, ou bizin zwenn zot. Me pa pas boukou letan koz ninport ki koze, si so langaz, to osi to koz parey. To osi partisip dan so mem langaz, so mem fason fer. Me kouma to pou avanse? Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Li arete dialoge, koz koze. Bann peser, se bann kikenn ki pankor fer lexperyans avek Zezi Kris. Qui ne s'assied pas en compagnie bann moker. Ah bon? Li pa asiz parmi bann moker. Ki vedir enn moker? Pa enn kikenn ki fer grimas. Sa ki kontan fer grimas, sa. Enn moker, se enn kikenn ki mok laparol de Die. Enn kikenn ki rezet laparol de Die, ki pa krwar dan laparol de Die. Sa, se enn moker. E Die dir bien, fode pa nou asiz parmi bann moker. Telman inportan. Si nou anvi avanse, nou bizin separ nou avek bann pase difisil, me nou bizin avanse, me pou nou avanse, nou bizin fer seki nou pe dir zot la. Nou pa oubliye seki Bondie kapav fer dan nou lavi, nou pa oubliye seki Bondie anvi fer dan nou lavi. Bliye tou, me pa bliye seki Bondie oule fer dan nou lavi. Lerla ki li dir nou, mais qui trouve son plaisir dans la loi de Dieu. Sa kikenn la, li trouv plezir dan seki Bondie dir. So priorite, se laparol de Die. Ki medit parol la zour e nwit. Kan ou pe dormi aswar, kisannla ou pe panse? Ki ou pe panse? Ki evennman ki ankor pe tourne dan ou latet? Ki sitiasion ki ankor pe akonpagn ou ziska zordi? Ki ou pankor relas oumem de sa sitiasion la. Li ankor pe fatig ou. Ou pa pou avanse koumsa. Bondie oule ki ou relas seki bizin relase, ou atas twa avek so parol. Ou medit so parol. Ou krwar dan seki Bondie dir, tou sinpleman. Li dir, li kouma enn arb plante pre d'enn kouran dlo. Enn kikenn ki pe viv selon laparol, ki medit laparol de Die, ki pe viv selon laparol, kouma li ete? Li kouma enn arb ki plante kot enn kouran dlo. So rasinn gagn delo, gagn freser. Tou kone ki delo sinboliz laksion di Sintespri. Se seki koz flev de vi pou koule dan to lavi. Me kan to lavi li atase avek laparol, sa delo la pou koule an twa. Dlo viv la pou koule. Ki anpes dlo de vi, dlo di Sintespri manifeste an nou, se kan nou retenir mem kiksoz ki Bondie pa dakor. Nou gard li dan nou leker, nou kontign ale ladan. Kan nou pas akote, kouma nou pe explik zot. Dakor? Epi li dir nou, ki li dir, hein? Il donne son fruit en sa saison. Ah, li donn so fri dan so bann sezon. Dan sezon kot bizin pardone, li donn pardon. Dan sezon kot bizin ed enn dimoun, li pou la pou ed enn dimoun. Dan sezon kot bizin persevere, li pe persevere. Oh, parski li donn so fri dan so sezon. Kan to bizin pardone, pa pe pardone, pa pe port fri dan ou sezon. Dont le feuillage ne se flétrit point, vedir li res toultan ver, fre. Lavi spiritiel, li pa lour pou li. Lavi spiritiel, se pa enn lavi konplike pou li. Lavi spiritiel, se enn lavi de liberte. So feyaz res ver. Eski nou feyaz res ver, frer e ser? Eski nou feyaz ankor ver? Oubien ena feyaz finn sek ladan, ena bann brans finn sek? Tout ce qu'il fait lui réussit. Tout seki li fer, li reisi. Dir bien, tout ce qu'il fait lui réussit. Ayo, mo pa pe reisi. Li posib. Parski to pa pe baz to lavi lor laparol, lor seki Bondie dir. Li tarde lala. Benediksion li tarde. Parfwa ou kapav dir, "Eh, mo tou Bondie beni lot, pa beni mwa, yo Bondie fer preferans." Bondie pa fer preferans, li. Dimoun la ki finn fer enn preferans. Se pa Bondie ki fer preferans. Dimoun la inn deside pou viv kouma parol Bondie dir, e normalman li pou fer lexperyans. Se pa kestion Bondie ki fer preferans, li beni sa lot la plis ki mwa. Non, lot la pe pran li. Li vinn dan laprezans de Die, li sezi li, li konpran laparol. Li krwar dan laparol la, be otomatikman li pou port bann fri. La ki nou dir, Bondie fer preferans. Non, Bondie pa fer preferans. Zame Bondie fer preferans. Dimoun la pe sezi seki Bondie ena pou li. Mwa, toultan mo dir zot sa, laprezans de Die, li kouma enn bife ouver. Ena gerizon, delivrans, pardon. Taler nou sant sa taler la. Pardone, gerizon, et cetera. Le sali, tou la, dan sa bife ouver la. Se twa ki bizin pran. Ayo, mo'nn al dan sa maryaz la, mo pa'nn bien manze. Be ti ena bife ouver, ki to'nn manze laba? Selman mo gob mous li manze. To bizin manze, si to pa manze, petet pou dir maryaz la mal resevwar. Bondie pa ase beni mwa, mo pa ase gagne. Non, non, non. Se laparol de Die, to pa pe ase pratik li. To pa pe ase viv kouma parol Bondie dir. E mo pe dir ou, nou fer, nou pe koz lor la, la. Mwa, mo krwar nou pa koz par azar, ni pou rien osi. Il se peut ki dan sa semenn la, ou kapav pe pas enn moman kot ou bizin rapel seki mo pe dir ou la. E pa bliye sa, parski lediab li pou fer ou bliye li. Li pou fer ou bliye sa, li. E ou bizin fer sa lexperyans avek Bondie. Eski zot la mem? Li telman inportan. Deteronom sapit 4. Le sapit 4 Deteronom, ki li dir nou, frer, se li telman inportan. Deteronom sapit 4, le verse 9. Selman, Bondie pe donn enn lord la, hein, e ki li dir, hein? Selman, prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme. Kisannla ki bizin vey lor so lam la? Noumem. Nou tou ki la la, ki pe ekout sa mesaz la la. Bondie dir, prends garde à toi E vey atantivman. Ki vedir atantivman? Avek latansion. To veye ki to lam pa et afekte par kiksoz ki Bondie pa pran plezir. Ki to pa res dan enn pozision pou permet to lam, so sitiasion la vinn pli grav. Parski plis ou res dan enn sitiasion ki konplike, ou res ladan mem, ou lam pou kontign et blese. Nou bizin, se nou ki bizin vey atantivman lor nou lam. Sakenn bizin vey atantivman lor so lam. Le sali li personel. Nou tous, nou bizin rann kont a Die enn zour, personelman pou noumem. Me nou bizin vey lor nou lam. Anfet, lavi spiritiel, se enn lavi de gardien, sa. Gard vedir gardien. Kan mo veye, mo vey lor mo lavi. Dan le natirel, nou konsian ki vedir veye, nou dir pridans, oubien pa fer linpridans. Mo krwar nou tann dir sa, na pa fer linpridans. Kan ou marse lor sime, ou gete kot ou poz lipie. Kan ou marse tel plas, ou gete kot ou pe poz lipie. Avan ou travers sime, ou get bien. Kifer? Parski nou pridan, nou dir, si mo travers sime brit, si mo travers sime brit, mo pou mor brit. Non? Nou veye lor sime, ki nou pa fer kiksoz ki pa bizin. Parski nou kone noumem pou pey konsekans. Nou tcheke, nou tcheke si pa loto an bon, bien, nou fer servicing li korek, pez frin, frin pe pran, nou pa roule san frin, lerla nou dir, letan nou konn dan kanal, lerla nou dir kit sa. Hein? Me sa loto la kot inn amenn mwa, se twa ki inn amenn loto la laba. Parski nou pe kondir, nou gete, nou pridan, nou vizilan. Dan le natirel, li koumsa. Dan kote spiritiel, a pli fort rezon, nou bizin bien veye, li dir nou atantivman. Kifer li dir nou veye? Get ki dir nou, kifer la, hein? De peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues. Parski ena sa posibilite la, si to pa vey lor to lam atantivman, li dir bien, toulezour dan nou lavi, toulezour, right? To kapav, a enn moman done, oubliye seki Bondie finn fer pou twa. Bondie met an gard so pep sa lepok la. Parski sa mo oubliye la, li existe sa. To kapav bliye. Telman inportan. Parski kan nou bliye, nou rat benediksion. Kan nou rapel noumem, nou sezi benediksion. Die li oule koumsa. Dakor? Taler la, Jason pe dir sa. Right? Zezi ki dir avek Mart dan Zan sapit 11, verse 40, li dir, "Mo pa ti dir twa ki si to krwar, to pou trouv laglwar de Die?" Li dir bien, "Mo pa ti dir twa?" Ne t'ai-je pas dit? Vedir Zezi ki ti dir li enn kiksoz, me selman li bliye li. Li ariv devan kavo, li dir, "Non, be santi loder, pa kapav anvoy sa Pier la, parski santi pi, so frer ti mor, ti 4 zour dan kavo. Pa kapav anvoy sa Pier la." Zezi ki dir, "Mo ti dir twa, si to krwar, to pou trouv laglwar de Die." Konbien de zan, frer ek ser, kan to kone Bondie dir li kapav fer kiksoz pou twa, par kont lemoman ki to krwar, me selman nou fixe nou regar lor bann sirkonstans, nou trouv benediksion la retarde, li avanse, li pa manifeste dan nou lavi. Kan Bondie oule ki so benediksion manifeste dan nou lavi. Ala mo dir enn zafer. Kinport kouma ou lavi finn pase, kinport, hein. Mazinn sa bien. Parski kifer ena dimoun koze dir, "Ayo, mo lavi la, ou trouve, mo pas dan lavi mangoz, mo lavi enn lavi mangoz, sa." Se parski dimoun la pe konsantre lor seki finn pase dan so lavi. Ou lavi finn kapav enn lavi konplike, difisil. Bondie pa kondann ou. Ou lavi deza konplike, difisil, me mo dir ou enn zafer. Ou bizin bliye sa lavi difisil la. Ou bizin get devan ou. Parski Bondie oule fer enn travay devan. Pa regard an aryer, bliye sa zafer la. Ena dimoun dir tourn paz. Nou, nou pa pou dir ou tourn paz. Ki nou pou dir? Bril paz la. Enn diferans ant tourne, parski kan ou tourn li koumsa la, hein? Demin ou refer li koumsa la. Me kan ou bril li, pa pou kapav revinn ankor. Nou bizin deside pou bril tou kiksoz. Ena enn zafer ki apel dife di Sintespri, le feu du Saint-Esprit. Tousala se bann promes de Die ki manifeste dan nou lavi. Le Sintespri an mwa, li enn dife osi. Li kapav donn mwa lafors pou permet ki sa kiksoz mal ki an mwa, ki mo pe anvi renonse la, li brile odedan de mwa. E nou ti get enn lexanp lafwa dernie, ziska kan li ti mordi sa figie la, li ti sek ziska rasinn. Ziska rasinn, hein? Sek. Kouma ti sek ziska rasinn, ziska ti koz avek sa arb la. Ti koz avek li. Nou osi nou bizin koze. Nou osi nou bizin deklare. Nou bizin koz avek maladi la, nou bizin koz avek sirkonstans la, nou bizin koz avek sa sitiasion difisil la, nou deklar seki Bondie dir. Pa per pou koze, nou kontan koze, nou. Ki son seki kontan koze isi? Alor, zot per pou lev lame. Nou kontan koze, toulezour nou koze. Examine komie koze ki nou koz gonaz ladan, komie koze ki nou koz seki bizin koze. Examine. Nou met, sakenn nou fer enn examen de swa. Nou va trouve ki boukou defwa nou koz pli boukou gonaz ki vre koze ki bizin koze. Lerla ki arive, nou bles noumem, nou fer nou soufer mem. Sirtou si kikenn finn pas dan enn sitiasion difisil, e tann kikenn vinn rann li vizit, mo dir, mo tann dir, samem ki pa bon sa. Ou kone, ena dimoun, al rann dimoun malad, se pa inn admet lopital, al rann zot vizit, hein? Pe sa, dimoun malad la pou pli malad la. Non, li pou pli malad. Pran tour li la, lor sa lili la, ta li get sa lili, avek sa kantite dimoun la, dir, mo kontan, to mem mo pe ale la. Fini fer li gagn per. Mo boper ti toultan dir mwa sa. Ti toultan ti dir sa. Li dir, kan kikenn li malad, fode pa zot antour li, zot fatig li, koze, koze, koze. Right? Lerla sa, kikenn ena enn problem grav la. Pou dir, "E, ki ti ariv twa? Kouma sa inn pase?" Li rakonte la, li pran 15 minit pou rakont sa. Aster lot vini, "Ki ti ariv twa la?" Li res rakonte, landime, li pas so letan rakont seki inn pase, li pa sorti ladan ditou. Oh. Akoz sa, mo pa tro pas letan al priye dimoun lopital aster. Lontan nou fer sa boukou. A sak mwa kikenn telefone dan lopital, trap telefonn, nou koz ar li. Nou exort li e nou priye pou li lor telefonn. Frer, koumsa ou fer sa? Wi, parski si mo pa al laba, enn de dimoun la, mo bizin fer kouma Zezi Kris la, la, mo bizin met sa bann dimoun la deor. Zot rapel Zezi Kris ti fer sa kot Zairos? Avan li resisite lafi de Zairos, li dir, "Pran sa bann dimoun ki pe plore, pe fer tapaz la, met zot deor, parski bann lam krokodil sa, met zot deor." E sa met zot deor la, li dir, si mo pa al lopital, pa dir dimoun la, "Avans papa, avans mama, avans frer, ser la, la, nou pou priye pou li." Li dir, "Ki sa? Kot li sorti sa?" Eski zot la mem? Li telman inportan, frer e ser, seki nou pe dir. Eski zot pe konpran? Ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Savedir, mo ti deza dir twa sa, Mart. Selman to finn bliye. Mo'nn deza dir twa sa, me selman to finn bliye. Dakor? E dan Oze sapit 4, verse 6, li dir nou ki mo pep li perir par mank de konesans. Par mank de konesans, mo pep pe perir, Bondie dir. Lerla li donn de rezon ki fer lepep mank konesans. Li dir, premierman, zot finn rezet laparol de Die, e dezieman, li dir, parski zot finn oubliye laparol de Die. Sa se de fason pou ki bann dimoun pa resi viv selon laparol, se parski, premierman, zot rezet parol la kategorikman. Ou kone, ena dimoun, li depan kouma ou ekoute, parski Farizien, bann skrib ti dan letanp, e dan zot skrib pe koze, zot pa pe ekoute pou gagn mirak, zot. Zot pe vini pou konteste li, pou met argiman devan li. Me pa pou resi avanse zame koumsa. E Labib dir nou, Zezi Kris ti konn zot leker. Me si ou vinn dan laprezans de Die pou, kouma dir, justify, zistifie ou aksion pou pa resevwar nanye, be, ou pa pou resevwar nanye. Me si ou vini avek lapanse, avek latitid, "Wi, Segner, mo finn vini pou imilie mwa lor seki to pou dir dan mo lavi, e mo pou aksepte pou fer seki to dir mwa fer, pou mo kapav sorti dan sitiasion la." To pou sorti la, la. Parski Bondie atann sa de nou. Eski zot la mem? Dakor? Par mank de konesans, mon pep peri, lerla li dir, puisque tu as rejeté. Premierman, li dir, rezete lakonesans. Si to rezet lakonesans, to pe rezet Bondie mem. Se pa ki Bondie pe dir, "Mo pou rezet twa," vedir koumsi Bondie ki pe rezete, non. Parski kan to rezet lakonesans de Die, to pe rezet Bondie mem sa. Li otomatik sa. Si to aksepte lalimier, lalimier pou rantre, si to pa aksepte lalimier, lalimier pa pou rantre. Se pa kestion lalimier la ki antour la, se twa ki pe antour, to pa pe aksepte lalimier la. Right? Epi li dir, "Puisque tu as oublié, j'oublierai aussi tes enfants." Se pa ki Bondie pou oubliye nou, li. To finn oubliye laparol, to finn oubliye sa parol ki ti kapav delivre twa, to pou res malad mem. To finn oubliye sa parol ki ti kapav tir twa dan sa sitiasion la, to pou res koumsa mem. To pa pou toutan avanse, parski to finn oubliye li. Nou bizin rapel noumem seki Bondie kapav fer. Eski zot la mem? Eski zot finn konpran? Eski mo kapav kontigne? Enn vre amen ki zot pe fer la. Sir, enn vre amen sa. Mo pe termine mem la. Zis pou donn zot enn lexanp, kot la, Zezi Kris, enn fwa, li arive avek so bann apot, zot pe al enn landrwa, e bann la, zot pe koze an semin, zot pe dir ki sa, Zezi Kris, parski Zezi Kris ti pe koz, evit, fer atansion bann lepin, right? Zot dir, "Ayo, nou pa'nn amenn ase lepin avek nou." Zezi Kris ti pe koz lamesanste de bann skrib, bann Farizien. La, Zezi Kris dir ki zot pena memwar. Kifer zot pe koze, zot pe rezone an semin? Li koz, zot pena memwar, li dir zot san lintelizans, zot pa konpran nanye. Right? Zot leker li andirsi. Zot ena lizie, selman zot pa pe trouve, zot ena zorey, zot pa pe tande. Zezi Kris dir tousala. Ayo, fer koumsa, koz ar mwa. Non, Zezi Kris dir sa, sa bann dimoun la, laba, sa lepok la. Mo pe dir seki Zezi Kris inn dir laba, sa lepok la. Right? Lerla li dir nou dan Matie sapit 16, verse 9, mem, preske mem zafer. Li dir, Zezi Kris dir, zot pa rapel seki mo ti fer? Kouma 5000 dimoun ti et nouri, zot pa rapel? Li fer zot reviv sa de moman. Konbien fwa Zezi Kris finn fer mirak miltiplikasion? De fwa. De fwa ti fer mirak miltiplikasion. Zezi Kris dir, zot pa rapel zot mem ki ti arive? Akoz la, enn dipin. Enn dipin la, zot ti ena selman enn dipin avek zot. Bann la pe koz boukou, pe rezone, pe doute, dir, "Ayo, kouma nou pou fer, nou pa pou ena manze la." 5000 dimoun ti manze laba la. Right? Pou montre ou, frer e ser, ki nou bizin reviz. Nou bizin reviz seki Bondie demann nou revize. Dakor? Quelle excellence. Zot kontan zot vinn reynion se matin? Zot kontan zot finn antann sa mesaz la? Amen, gloire à Dieu. Les nou met nou debout. Nou dir bann mizisien vini par devan. Gloire à toi, Papa Céleste. Les nou fer sa konfesion la de tou nou leker. Dir, Segner mon Die, nou remersie twa pou to parol. Wi, Segner mon Die, nou deside pou obeir a to parol. To finn montre nou, Segner, konbien nou bizin oubliye nou lavi difisil, nou lavi dipase. Me to finn montre nou, Segner, kouma nou fode pa nou oubliye to parol, to bann bienfe dan nou lavi. Wi, Segner mon Die, nou pou kontign krwar an twa e nou pou permet twa amenn nou kot to le amenn nou, Segner. Nou kont lor twa, Segner, parski tomem le Die veritab. To pardonn nou, Segner, pou a sak fwa ki nou finn doute, nou finn mank konfians, a sak fwa ki nou regar ti fixe lor nou bann sitiasion difisil, lor nou problem, lor lamaladi. Me se matin, Segner, nou pou fixe nou regar lor to parol, nou pou medit to parol, nou pou pratik to parol, pou permet to parol realize dan nou lavi pou laglwar de ton nom. Mersi, Segner. Gloire à Dieu. Tap lame ansam. Aleluya. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo Ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo pou krwar. Ki parol ki to pou krwar? Parol Bondie samem ki mo pou krwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn, mo le tann zot, aleluya. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir ki pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir, pli vit ke sa, aleluya. So parol dir ki mo'nn sove. So parol mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. Deklar li, pep de Die, aleluya. Pardone. So parol dir laviktwar. So parol dir ki mo'nn sove. So parol dir ki mo'nn geri. So parol dir mo'nn pardone. So parol dir laviktwar. Acclame le Seigneur, aleluya.